Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan, kaniti pung kapagmasusyan, pakiabe tala king kekatamung panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat da ring makatuki, Puring Rivera, Jose Manala Junior, Loida, Lorlando, Jane, Jonalyn, and John Chris Navarro. Para karing mag-birthday, Most Reverend Pablo Virgilio David Didi, Yona Tolentino, Lizelle Nucup. Wedding anniversary, June and Loribel Mendoza. Speedy recovery, Mercedes Nucup, Alma Nogot, Rosalinda Argente, Udemia Argente, Bel Trinidad. Para karing kaladua da ri Domingo Senior, Conrado, Cesar, Jen, Raquel, Francisco Junior, Beso Didial, Menila, Nenila, Susan, Eduardo, Nestor, and Rafaela, ding sablang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na pu karetang ala nang makaganaka karela. Makiabe tamu pung dalit a pamuklat. Makiramdam kayu ngeni a ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios, kaluguran at kapatad, panahun na, mag-ibat tana, pusu ibuklat la, isip at kaladua, king Ginu iti dinala. Makiramdam kayu ngeni a ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu. Mayap a gatpanapun pu, Among. At payari ne man ngening aldo, nya marapat mu pu king umpisa, marap ta king Ginu, at baya yu mapupus iti, makanyan mu naman. Bang yang pasalamatan, at siyempre, panabilin kaya detang ume pa mung magumpisa pa ing patingapun da. Nya ba tang maging karapat-dapat ganap ngeni kaniting kapagmasusyan, aminan tala pa mu at pagsisian ding kasalanan tamu, at anyaran ta pa ming lunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang puputing kalupa ning bulak, karing matuling dang kaladua, ring magbalik a lub keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang mibaba king sarili mu, at tinas ning Ibpa, ibat king dane nang wanan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang pekamarangal a sinuyu karing sabla, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ingatan me ing kekang iglesia, at antabenan me king alang kupas mung lugud. Kambilan mu ke sana karing bage makasira kekami, at tairan karing kekami makaligtas, parati mu keng saupan, O Ginu. Uling nung ala ka, ala kami namang paninayan a tagumpe. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Jerusalem, mengali la ring kekang pamuntuk ampon ding taung kekang manuknangan, karing tau na ning Sodoma at Gomora. Makiramdam ka sa king sasabian na keka ning Ginu. Pakiramdaman mu ing tuturu na keka ning Dios. Wasan mu ing kekang sarili. Maglinis ka. Tuknang na ka king darapat e mayap king akakit ku. Tuknang na kang darapat e mayap, magaral na kang dapat king mayap. Patupad mu ing ustisya, saupan mu la ring magigipit. Ibie mu ing karapat-dapat karing ulila, at itipensa mu la ring mebalung babai. Ngana ning Ginu, meka keni, pisabian ta ing bage a yan. Agyang metuling ka uli na ning kasalanan, putian da ka anting maputing bulak. Malyaring milalung matuling ing kasalanan mu. Makanyan man, putian ku antimo ing maputing bulbul ning tupa. Nung bisa ka mu at mamintu kanaku, ibie ku keka ing mayap a bage bubunga ning gabun. Nung tanggi ka at salangsang, mate ka kapamilatan ning gera. Aku ing Ginu, ing magsalita. Amanu na ning Ginu. Salamat king Dios. Ing makatuliran kaku tanggap yang kaligtasan. Ing makatuliran kaku tanggap yang kaligtasan. E ra ka panyabianan uli ring ain mu, o ring ain a durukan, a parating daraun mu kanaku. Ding kekang lalaking baka, e ku la kailangan, o metung mang kambing karing kekang kawan. Ing makatuliran kaku tanggap yang kaligtasan. Nanung matulid yung maigit karing kakung kautusan? Ala kayung matulid bang ing kasunduan kekayang pisabian. Uling kekong tatanggian ing itulid ke ing kekong dalan, at sasakwil pati kakung kautusan. Ing makatuliran kaku tanggap yang kaligtasan. Daraptan yu yan, at uling kung e bubulad, bala yu king kalupa yu ku. Dapot ngeni panyabianan da kayu, dayuk da kayu ngan bang kakung malinawan, maling kekong depatan. Ing ninumang mayayain ain a kapasalamatan, aku ing keyang parangalan. Ing ninumang mabibie makatuliran, kaku tanggap yang kaligtasan. Ing makatuliran kaku tanggap yang kaligtasan. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Mapalad la ring dinandam king amanu at sininup da iti kilub na ning pusung mayap at mapamintu, iti menatili anggana inyang mikabunga. Ligaya at kapurian keka, ligaya at kapurian keka, ligaya at kapurian keka, Ginung Jesus. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, inarapan na lang Jesus ding dakal a tau ampon ding keyang alagad, at ngana karela, Ding talaturu ning kautusan at Pariseo, ila ring mirinan upaya ban palino king kautusan nang Moises. Nya pamintuan yu at tukyan ing nanumang yuyutus da kekayu. Dapot e la pakiapusan king daraptan da, uling e ra tutuparan ing ipanaral da. Manaptas lang mangabayat a karga at papusan da karing tau, Kabang ila naman agyang metung mu man karing talili ra, e re kikimut ban saupan da lang magkarga kareti. Pakitang tamu ing sablang dapat da. Alben yu nung nu la pangalapad ding karelang pilakteria at pakaba-kaba da la burlas ding karelang balabal. Maburi lang lulukluk karing kabisera ning makipamiesta la at karing piling luklukan karing sinagoga. Tutu rang buri ing pupugayan da la karing palengki at ausan da lang maestru. Dapot ikayu, e kayu payaus maestro. Uling mikakapatad kayu ngan, at metung kayu mu maestro. E ye ausan tata ing ninuman keti king yatu, anti na ning atin kayung metung mung tata atyu banua. Ni e kayu payaus talaturu, uling atin kayung metung mung talaturu, at ya ing Kristo. Ing pekamarangal kekayu, ing maging talasuyu yu. Mibaba ya ing ninumang mitatas king sarili na, at mitas ya ing ninumang mibababa king sarili na. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Mayap a gatpanapun pasibayu pu kekayu ngan. Ing pung balang gatpanapun ku, dapat sana mag-tennis ku, e ne. Ing pung makanyan a oras, tennis time, game time, sports time, PE time, ne. Pero uling akagisnan ke pu ining misang 5:30, so e ku ne deyu, ne. At bali pu keng tennis court, atin keng mamulut bola. Deng mamulut ming bola, keraklan anak la. Nukarin ka man munta kareng tennis court, deng kay anak la pung elementary, makanyan deng mamulut o kaya high school, makanyan la. Nya, balamu, e ya ba kay kanta, nanu nga sa kanta, balamu, forced labor o child labor. Pero yan pu ing akagisnan ku, e. Pero keraklan pu, deng anak a mamulut a bola, later on ilang magaling mag-tennis. Neng kai lang, potang kai, ila reng maging national champion ning Pilipinas, uling atyu la keng tennis court, ne. At malati la pu, neng kai, akit mu la, kasi mga grade 4, grade 3 la pa, mamulut lang bola. Siyempre, dinan mi lang tip. Potang kai pu reng anak, lapitan da ku. Antimo kaybat nang memulut bola, dinan meng tip. Buri na, buat ne pa itang kanakung bag. Kanyan la pu ren, e. Mamuat lang bag. Para dinan mu lang tip. Nung e ka pa mimie tip kareng anak. O, neng itang bag ku pu, king kabayat na. Neng kai sapak yang imalan ampong atyu la reng sapatos. Kaybat ing anak makanyan ya mu. Ay, ali mu ne nga, mirenan na karin tip, e mu ne bubuat. Mabayat ya pa keka ing bag ku, ngaku. Ne, kasi makalunus ya, pero ibuat neng pibekut-bekut neng mas mabayat. Atyu kanaku ing karagul kung tau. Ne, pero yan ing Nya, potang kai pu makanyan, itang makalunus nung itang agyu mu nang gawan, pagawa mu pa kareng aliwa. Itang agyu mung kargan, pakarga me pa kareng aliwa. Lalu na nung akakit mu, mas malakas ka kareng aliwa, kaybat pakarga me. Makarine. Makarine. It's either na patse makanyan pakarga me, it's either na matamad ka, ngening pwede na ka man, or buri mung pakit boss-boss ka, bossy-bossy ka. Ne, tapiutus-utus mu la reng aliwang mas maina. Ne, pero balamu ating mali somewhere ketang makantang keng panlalawe ku. Ne. Anya keni pung kekatang ebanghelyo ngeni, o ining meka-struck kanaku keng sinabi ning Apung Ginu tungkul karing Pariseo ampong eskriba, potang gagawa lang batas a makapabayat kareng tau, pero ila mismu e ra buring ibuat. I-excuse da ing sarili da. Balamu they are over and above the law. They are the law. Ila mung ating karapatan labag king batas, pero patse kareng aliwa, kailangan tuki la. Well, dapat ali. Nung mibayatnan la reng aliwa, marapat mu ila, mibayatnan la naman. E re excuse, e re kalilwa ing sarili da. Makayaliwa ing Apung Ginu, ing Apung Ginu aliwa ya. Alub na namu maging mayan ing bie para karing sabla. Aliwa ing Apung Ginu para kaya, alub na namu ninumang mibabayatnan, ne, detang sablang mangabayatnan king bie, ngana, lumapit kayu kanaku. Ikong sablang mapapagal na't mibabayatnan, at dinan da kayung kapaynawan. Siguru pu kekatamu, misip tamu, pabayat ta ba o pampakayan kareng tau? Pabayatnan ta la ba reng aliwa o gagawan tayang mayan ing bie, saguli ing bie kareng aliwa? Mananu na sanang ing larawan ning Apung Ginu yang lunto kekatamu. E taya lilisyan itang katungkulan tamung mamuat at pabayat at pabuat ya kareng aliwa. Sukat itamu mismu, nung pwede mu pin, sumaup ta pang mamuat ketang makabayat king kapatad, king kaparang tau. Ing e tamu maging pabayat, nune maging dalan bang maging mayan ing bie karing aliwa. Amen. Kekata la pung inyatad king Apung Ginu, ring sabla tang kaidwanan, itamung sablang palapitan ing Ginu bang pakayan ing nanumang makabayat, makapagal kekatamu, at itamu mismu tutubud na bang maging munye mayan a pamibie-bie karing sabla. Ngatang makibat king balang kaidwanan, Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Para karing obispo at pari, isane ra sana ing karelang tuturu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para karing pamuntuk sibil, mitmung kababan la sanang lukluk karing lugal a pandangal, kaybat da pang migsakripisyu ing karelang sarili para king ikakayap ding memalen, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para karing binili ra king kababan ding aliwa, manakit la sanang tula kang Kristo, a mibaba king keyang sarili king kamatayan king krus, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para kekata ngan, ita ngan sana kalupa ning publikanu, magsakab tamu arapan na at tanggapan ing tutu tang pikasala, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, parati ra ka sanang pagsilbian, kambe ning tapat a kaisipan, at luguran ding kekeng kaparang tau, kambe ning mapakumbabang pusu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ikatan tayu pu ing dalit para king pamagsadya karing ain. Keka katunayan. keng pakamalan kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung ikasaplala at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, lubus mu keng ilapit keka kapamilatan niting kapagmasusyan. Linisan na ke sana karing kekeng kapintasan at tairan papunta karing kalam ning banua. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Iting maulagang panaun ning grasya, ing regalu mu king kekang pamilya, ban makapagbayu ke pilubluban. Dirinan mu keng siganan ban padalisayan ding kekaming pusu, ban asupil ding kekaming hilig, at kapamilatan na niti malaya kaming makasuyu keka. Tuturu mu keng mibie-bie kaniting lilipas a yatu, kabang ding pusu mi makayatna la king e mapupus a yatu. Uli nita, kabe ring sablang koro ring angeles karing banua, daralit mi ing kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Ikang talapagligtas, ikang talapagligtas, ikang talapagligtas ning yatu. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban meganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, lalu-lalu na i Eduardo, at ding aliwa pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king amayun talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Nune e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me pung bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Yampang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan pu. Kapayapan, kapayapan, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Karin pung kayabe ming sisimba king live streaming, Siklaud tamu ban pangadyan ing dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening pinandit, e ra ka tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ing pamangan a tatanggapan mi, idala na sana kekami ing alang patlud mung saup, ban mibie-bie kami king lalung mayap a pamibie-bie. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ning kapagmasusyan tamu, meta ngeni king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Osanan me ing krus, tuki, kakanaku. Osanan me ing krus, alakat ulung ku. Nung bebe pusanan ing kekang krus, tuki kanaku, arapat tanimu. Nung bebe pusanan ing kekang krus, tuki kanaku, arapat tanimu. Kuaresma, panaun ne ning grasya. Kuaresma nya ika pepailasa. Lawan mu mulut mu, tuki, bisa ku, saupan mu ku kakung krus, pusanan ku. Lawan mu mulut mu, tuki, bisa ku, saupan mu ku kakung krus, pusanan ku. Dakal pung salamat at bengi ning Dios kekayu ngan. Thank you po.